Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ede lekédde, zibá Mog sobbung asé, terrorist Mog bagi. Busidongore harir mazé, Busidongor mazé ítarar hálot beci beci bura soler, hálot Mog bagir hálot beci beci bigiri giyé goi, bura soler diriya. Tóile ítara ar zaibolla, daibolla rasta uddú tuwai no far. Endilla hálot bura soler terrorist Mog bagi ókkolor Busidongor mazé. Ar ítara daibolla rasta no fadde no far, dadde eçe uddú nakamor. Beca beci, yián beca beci dukkór hotá. Daibolla uddú nakam uddú. Dáiyoré fiça tiça háiyoré daigói fare de yá uggúa hotá. Dáiyoré kamiyab ó de yá uggúa hotá, yáni fiçattú basi giyói, fiça hái no fari, mari no fari, duñr diye hoó de. Ibá dadde eçe uddú ki ór? Nakam ór dua. Ziín niki ítara hontarálla buli dáre hoité gile, ziín niki ítararé cíkar gorér. Cíkar gorér de íba honnúa? Arakan Rohingya Salvation Army. Eçé baittar mazé leikké, añí ekkána goríyoré, lamba goríyoré hoitó saidde riya. Tóile cíkar goróiya ítararé, cíkar goróiya ókkolé gíri felar, ziyót fai yót target gorér. Dáibolla yáni beci uggúa afsusor hotá, dái no fare de yían ekkán afsusor hotá, afsus gora fore de éilla ekkán hotá eriya. Dát uddú nakam dua. E hotá añçá lage fán goríyoré, dui ekbar gorí hoó zadde riya, ekká fúinte gom lafán, jozbadi lafán, iín hone gorédde? Rohingyar maar fuainde gorédde. Te ARSAr torfóttu hoó zadde, añárar fighter ókkol ziín asé, añárar báiyain mujahidin ziín asé, íinolla hás gorí dua goró, dua dorhar, yían hoódde riya. Ar dilor sáte dua yad rakiyum, éilla hoitó saádde riya, yad rakíbolla hoódde Rohingya ókkolor, yáni hámica dilor sáte, dilottú dua tarálla. Arakan Rohingya Salvation Armyr fighter ókkololla. Ar yar baade arekkán nicottú ziyán tweet goijjé, yíanor mazé lekédde, zibá Mog bagi asé, Mog bagiye abar yáni dara giya gorédde ri noiya uggúa plan ektiyar gorédde, ziín niki civilians ókkol asé, public ókkol, ítararé hamor mazé bótti goráibolla, yáni ítarar fúañti dhál banaiyóre use goríbolla, noiya gorí abar public ókkolóre ki gorér, ítarar hamor mazé bótti lor bola zuri. Tóile eçé aró lekédde ki buli hoilé, zibá Mog bagi terrorist asé, ítara beggúnottú zana asé de, ítara zobordosti bola zuri public ókkolóre, yáni hamor lode yían, Mog, Murung, Rohingya, hár uggúa zati inore eriya tará zobordosti hamot lo public ókkol, mojbur ókkolóre dhál hísafe ítarar fight goríbar thaimor mazé dhál hísafe estemal gorí tarár fighter ókkol ziín asé, íin homi no zaibólla, íin mari no háibolla tokriban ítara manúic ókkol, public ókkolóre hamor mazé endilla zobordosti lodde yían zana asé, hoódde ruwa zana asé. Tóile nicottú aró lekédde ki buli hoilé, ziín niki terrorist Mog bagi ókkol asé, ítara abar Mog, Murung, Samma ziín niki zat asé, ítararé abar noiya goríyoré training der, hátiyar der, kiyólla buli hoilé ARSA loi fight goríbolla yáni. ARSA loi mukabela goríbolla, ARSAr muúntu tíaibolla, zobordosti Mog Murung ókkol, ziín public ókkol asé mojbur, iínoré ódode training der, hátiyar der, yían hoitó saádde ARSA loi fight goríbolla. Tóile ziín public ókkol endilla bola zuri hamot loiyóre Mog bagiye larái gorát dedde yían, war crime hoito saá diriya. Tóile itará Mog bagi ókkole endilla endilla zobordosti hamot eit gorai, training diye fangori, training no fonor baade yó, training douk ar no douk, trainingor ziba cókolor mazé mair háibolla tará basi zaibolla plan iba gorér. Tóile íbaré ki hoó za hoilé war crime endilla, ziín mair hái zaiboi, biladuci manúic, íin honó fighter ókkol no, public ókkol de étolla hotá yiánoré lekédduwa. Tóile yián gorónor moksód de, Mog bagi terrorist asé de ítarar moksód de ítara yián saádde niki, ARSA yó endilla public ókkolóre, Mog public, yani endilla Ruáingar torfóttu endilla ítararé attack goríbolla endilla báfedde falla Moge, ziba terrorist Mog bagi asé ítara. Ruáingar torfóttu endilla attack goráibolla, attack goríbolla hórkot yián gorér, en hoiyóre lekédde. Yani Mog ókkolór plan ibá óiye dé Mog bagi ókkolór, yani ítara zendilla public ókkol ore attack goríyore bolazuri ziín gorér hamot loi. Tóile ARSA Ruáingar ziín niki aam group ókkol asé, ítararé yó endilla Mog public ókkolóre attack goríbolla endilla saádde niki, en hoitó saádde eriya. Takriban iín juab utarálla diyé fán lager kessú nicorgán, DMG zibá media asíya, fol januaror nán dhoilla bodhoilla enzam ókkol lagaiya, ítaralla juab endilla mikká lager mor buzónor mazé, kiyólla news iín dhoilla bodhoilla, endilla hórkot borkot sára ziín misá hotá loi media ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla enzam ókkol lagai iínor juab diyé fán lager. Ar bad baki eçé kessú goli giyé diyó táibo, ar zeduggún niki Ruáingar social mediar mazé kessú kessú endilla ARSA-lla, ARSA-r fokké awaz de fán ó goré. Allaye zane bútoror kolófor mazé ki asé. Ze kessú ARSA-r Twitter account zibá ehón ARSA-r torfóttu lagatar use gorí zar, tarár hóbor battiri ziín asé íba, iín foóila cúruttu uçé de dahá za de ARSA Freedom Soldier Telegram channel ó asé. ARSA Freedom Soldier zibá Twitter account asé, íbar namor nofsur namor mazé ódode taráttu Telegram channel ó asé. Íinottú hóbor ókkol endilla hákiki hóbor uçí aiyé de yían, thaimor uore ziín uçá fore duniyair muúntu, koumor muúntu íin tulé, ar fáidde deli goréra. Tóile tulá noforé de íin notulé. Sóiyi hóbor hontú neeler, añára aij foijjonto bout lamba thaim foijjonto loi dekídde Twitter account íbattú tulé duwa. Tóile honódin ARSA-r torfóttu aij foijjonto eto bosór ódde ARSA-r Twitter account íbattú ziín news uçé, dhoilla bodhoilla ferak bas ziín ókkol asé Ruáingar bútore, ítara yó dhoilla bodhoilla hoó, ARSA-r namor mazé kúille de, ARSA-r loi honó baza nái. Ehón noiya goríyore ARSA-lla gana gaa fán goríyore hodún thema thema, addainna addainna ziín Google Translate gorói ókkol asé, ítara fake account, folana account ziín hoóra. Tuáñrar bafottú tuáñra fusár loi soó age. Tuáñrar baf zibá asé, bafottú fusár loi soó, ibá Twitter account hontorát de. Somóij me aya? Uçáin. Tógge ar nohói. Tuáñra social mediar mazé ziín goróra, tuáñrare juab dile, yáni, hosorar mazé uggúa fattór cíñçi luwa mela maille, gaar mazé ki aiyó, hosora íin aiyé. Tuáñra hosora ókkol. Kiyólla ín goródde ARSA-r namor mazé? Gana gor, gana gona. ARSA-r torfóttu ziyán elan gorá fore, fáith óiye de yían, ARSA-r Twitter account-ottu elan goré. Buzá hé? Tóile tuáñra eto dhoilla iín kiyólla goródde? Kiyólla goródde? Adá cami sonná no foron uçáin. Kiyólla addainna, kiyólla kolodde arekká hosé. Bon goró. Tuáñrar baf zibá asé, bafottú fusár loi soó. Bafottú fusár loi sa. Tuáñrar bafe juab dibo. Tuáñrar bafottú juab no loite tuáñra ibá feke koón, ibá folanaye koón, ARSAr nam, ARSA uddú hoi no zano beçai. ARSA, ARSA goródde únoré hoiddé, ARSA, ARSA. Dui ek kelas aró foró goi. Mastor boni faribá. Udáijja fonna loi de asé mastori goittá aiccó de né. Toi gos sina ulda fulda goillíyo. Lekin no goris, ARSAr namot mator, mato. News translate gorór, goró. Fek folana, fek dosona, zanos né, toré tui sinós né uçá? Ei, sinós né? Iín zalla hoór, te buzér. Ruáingar bútore ziín Mogór fuain asé, ítara de hámica hoibó. Ítara hoódde hoód, tuáñra hodún ARSAr namor mazé dhóar dóddiya. Eé? Tuáñra keéngori cúru goillá? ARSAttú mone hoóde tunor mazé tulíbo fáith hoddín. Tuáñra bútottu hoiyé hoiyóre hoóddiya. Ín ARSAr bálai goródde néki, ar ín hañdor lóli duñródde hodún na? Bála noótto.